Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Adda kadi papananyo inton bigat, Nanang? Ha? Awan met, anakko. Apay kadi? Yegko koma dagiti ubbing. Ay ket, yegmo latta a ditoy balay, anakko. Bantayak ida. Apay, sadino ti papanam inton bigat? Immawag ngamin diay maysa a kumarek, Nanang. Agpadalus kano iti kuko, ken agpakulay metten iti buokna. Kasta kadi, anakko. Ket wen a, isuka pay a maurnongmo. Ken tapno adda met igatangmo iti masapsapulyo. Wen, Nanang, ket agyamanak unay iti panangaywanyo iti annakmi. Dakkel a tulongyo dayta para kadakami nga agassawa. Adda ita, Mare, nalpaskon a nakulayan ti buokmo. Ay na, nagmayat metten ti namay-am a nangkulay iti buokko, Mare. Siempre a, alangan met a pagbalinenka a pangit, sika ketdi met. Nagpintas ti buokko. I like the color. Ket, mano amin ti bayadak kenka, Mare? Bale, 700 ti hair color mo, Mare, ken 500 ti panangdalusko iti kukom. Karamanen diay nail extension, isu a 1,200 amin. O sige, mabiit laeng ha, Mare. O, adtoy o, 1,500, Mare. Bay-amon diay bariak. Ha? Keep that change. Ay na, agyamanak unay, Mare. Awan aniamanna, Mare. Siak ti rumbeng nga agyaman kenka, gapu ta in-home service-nak. Awan aniamanna, Mare. Sika a talaga. Ala, agmeriendata pay ngarud sakbayka nga agawid. Adda insaganak a merienda para kadata. Sika met gayam ti masabatko, Mare. Narabiianka met. Wen ngarud, Mare. Naggapuak ngamin idiay ili. Ha? Ania't napanmo inaramid idiay? As usual, Mare. Adda manen napanko dinalusan ti kukona, ken kinulayak ti buokna. Ay, wow! Sana all a talaga. Naimbagka pay, ta adda manen income mo ita nga aldaw. Sika ketdi met, Mare. Mano laeng met daydiay. Naimbag la nga adda igatang iti abasto, a. Sabagay met ketdi, a. Ngem, masdaawak man kenka. Adda met ti natalged a trabaho ni lakaymo, ngem todo kayodka met latta. Ay na, Mare, uray adda trabaho ni lakayko, saan nga umdas, nangruna ket adda ubbingmi. Ay, pulosto pay nga awan mayawatna kaniak no maminsan. Ah, kasta kadi? Amangan ketdi met no adda pagasgastosanna a sabali. Pasensiaka koman, baket. Awan mayawatko ita kenka. Ania? Aldaw ti sueldo ita. Ngem awan mayawatmo kaniak? Sadino ti pangip-ipanam iti sueldom? Pasensiaka koman. Adda ngamin napateg a nangusarak iti kuarta. Ania? Unaykan, Jerry. No ania la unay ti paggasgastosam. Naimbag laengen a ta adda pay ti nabati a natgadak. Saan a bale, ita laeng, baket. Inton sumaruno a panagsusueldo, iyawatko aminen kenka. Rumbeng laeng, saan a mabalin dayta nga ar-aramidem. Diak ammo no ania ti paggasgastosam, ta dimo met ibaga, wenno ad-adalem metten ti agsugal. Sika ketdi met. Saan met, baket. Unaykan aya. Adda la utangko a binayadak, isu nga awan nabati iti sueldo. Parikutko Saanko ngarud no sadino ti pangalaak iti allowance mi ita a lawas, nanang. Dandani payen maibus ti bagasmi. Ania? Ay, unayen ti asawam. No ania la unay ti paggasgastosanna? Dayta ngarud ti diak ammo, nanang. Dinamagko ni Jerry. Ngem nakunana nga adda la binayadanna nga utangna. Utang? Ken sadino koma ti nangipananna iti inutangna no bilang laeng? Diak ammo, nanang. Ngem maammoakto met laeng no sadino ti pangip-ipananna iti sueldona. Ita man pay nga immayka kaniak tapno umutang iti kuarta, kaanakan. Wen, Uncle. Awan ngamin a pulos ti kuartak ita. Ah, apay, awan kadi trabaho ni lakaymo? Adda met, Uncle. Isuna laeng ta diak ammo no sadino ti pangip-ipananna iti sueldona. Awan ngamin mayaw-awatna kaniak. Ania? Dikay madanagan, Uncle. Apaman nga adda matgedak, bayadakto met laeng. Sige. Mano aya ti utangem, Pia? Uray 2,000 laeng, Uncle. Sige, mabiit laeng, kaanakan. Alaek ti walletko idiay siled. Agyamanak unay, Uncle. Oh, apay nga itaka laeng? Rabiin, a. Pasensiakan, baket. Adda la napateg a napanak. Ha? Napateg? Ania dayta? Kasla kanayon metten a kasta. Dimo pay ibaga kaniak. Ay, awan daydiay. Ania? Adda kadi diak ammo, Jerry? Awan. Ania ka la ketdin aya? Ala, maturogkan. Mangrabiiak laeng, maturogak metten. Ania? Oh, merienda met dayta imetmo, Mare. Aglaklakoka gayamen iti merienda. Wen, Mare. Nasken a doble kayod. Ngamin, saan met a kanayon nga adda agpadalus iti kuko wenno agpakulay iti buok kaniak. Ah? Mala, gumatangka ketdin iti lakok. Naimas daytoy. Ay, diak ammo no kasanok nga ibaga kenka daytoy. Ha? Ay, agpakpakarigatka nga agsapul iti kuarta tapno laeng adda maigatangmo iti kasapulan dagiti annakyo. Ngem ni lakaymo, ay na! Aniat kayatmo a sawen? Ay, pasensiakan, ha. Ay, ngem, nasken nga maammuam. Kua, Mare. Adda babai ni Jerry. Ania? Ay, pudno dayta, pudno. Isu dayta ti makagapu no apay nga awan mayaw-awatna kenka a sueldona. Ania? Saan laeng a siak ti nakakita kenkuana, Mare. Gimmatang iti gatas ti masikog idiay farmasi. Adukami a nakakita. Ania? Kalpasanna, idi agsubli ni lakaymo iti ayan ti luganna, adda babai a masikog. Nagsuitda. Ania? Ammo metten, tsismosaak. Dinamagko diay agbambantay idiay farmasi no kanayonda a gumatang iti gatas idiay. Ket, ay na, wen kano? Ay, daydiay pay laeng nga imbaga diay pharmacist. Ammokon a kabitna daydiay. Isu a manipud ita, bantayam ti gargaraw ni Jerry. Ala, husto koman dayta a panagsangsangitmo, anakko. Diak ammo no ania ti aramidek, nanang. Diak ammo no ania ti ibagak ken ni Jerry. Pagkalmaem ti bagim. Ket kasaritam ti asawam inton sumangpet. Nanang. Saludsodem nga umuna no pudno ti nadamagmo. Panagkunak, pudno, nanang. Ngamin, manon a bulan a nagbaliw ni Jerry. Malaksid nga inaldaw a marabian, awan pay a pulos mayawatna kaniak a sueldona. Ken nadlawko, uray tengnga ti rabii, adda kain-innawagna iti cellphone-na. Ania? Diak idi kayat a panunoten nga adda babaina. Ngem idi imbaga ni bakla dayta kaniak, mamatiakon, nanang. Mamatiakon nga adda kabit ti asawak. Apay a kasta ti langam? Kasla nagsangsangitka, baket? Wen! Nagsangsangitak gapu iti naammuak, Jerry. Ha? Ania ti ibagbagam? Awananka iti bain! Dika man agindidi nga awan ammom. Ha? Isu met la gayam nga awan a pulos ti mayaw-awatmo kaniak a sueldom. Gapu ta adda babaim a gasgastosam, kasta kadi? Ania? Oh, nakigtotka. Gapu ta naammuakon ti limlimedmo. Agpudnoka kaniak, Jerry. Agpudnoka kaniak, Jerry. Agpudnoka tapno ammok ti ar-aramidak. Pia. Awan a pulos ti inanak. Kurang laeng nga aramidek nga aldaw ti rabii. Tapno laeng adda matgedak. Ngem sika nga ama ken asawa, adda gayam sabali a paggasgastosam. Naimbag pay diay kabitmo, maigatangam iti gatasna, ngem dagiti annakta, pulos! Nasaysayaat no agsinata laengen, Jerry. Ha? Sana bale, kabaelak met siguro a padakkelen dagiti ubbing a siak laeng. Aramidak ti amin. Mamatika koma kaniak. Siak ti asawam. Isu a patiem koma ti ibagak. Ha? Awan kinapudnona dagiti indanonda kenka. Awan babaik. Pangaasim. Mamatika koma. Namimpinsan a napukaw ti talekko kenka. Nagdagsen iti barukong a panunoten no ania ti nagkurangak kenka tapno aramidem kaniak ti kastoy. Pia. Nagsakit tapno ammom. Impaayko amin a kabaelak para iti pamilia. Sika nga ama ti rumbeng koma a mangitakder kadakami nga agina. Sika pay la ti nagaramid iti banag nga ammom a pakadadaelan ti pamiliam. Ania? Ay, ulbod nga asawam. Kasano koma saan a pudno nga adda babbaina? Adun ti tattao a makapaneknek iti dayta. Mare. No kayatmo, kaduaanka a mapan idiay ili. Ha? Idiay kanayon a paggatanganna iti gatas daydiay a babbaina. Siguradoka? Ay, wen, Mare. Awan pagdanagam no siak ti kaduam. Sige. Mapanta inton umay a lawas. Makumikomak pay ngamin ita. Gapu ta adu ti agpadalus iti kuko. Narabiianka manen. Apay, naggapuka kadi manen iti ayan ti babaim? Ha? Amangan no saanka pay a nangan. Amangan no dinaka pinakan. Inka mangan. Adda imbatimi a makan para kenka. Pangaasim koma. Dayta ngiwatmo. Amangan no mangngeg dagiti ubbing dayta nga ibagbagam. Ha? Apay, mabutengka a maammoanda wenno mabainka? Awan ti dakes nga ar-aramidek, Pia. Isu nga awan ti rumbeng a pagbutngak wenno pagbainak. Ti ibagbagak laeng, amangan no mangngegda, ket panunotenda a pudno dayta nga ibagbagam. Ti kunam ketdi, pudno ti ibagbagak. Ala, panawannak ditoy, ta amangan no ania pay ti saan a nasayaat a maisawangko kenka. metten lumabas ni Jerry ditoy pagpalpaliiwanta. Mabiit laeng, Mare. Siguradok a paumayen daydiay. Awan met sabali a pagnaanna no saan a ditoy. Mare, kasla ni Jerry daydiay. Wen nga agpayso. Ay, ti asawam daydiay. Ket, oh! Adda imetna a diaper. Ken, ay sus, madlaw nga agdardaras. Ditoyka laeng, asitgak ti asawak. Jerry! Pia? Ania ti, apay nga addaka ditoy? Sika ti rumbeng a saludsodan. Ha? Apay dayta diaper nga imetmo? Pangipanam iti dayta. Sungbatam ti saludsodko. Pangipanam iti dayta. Sumungbatka iti nasayaat no dimo kayat a pabainanka ditoy kaaduan ti tattao. Mabalin kadi nga idiaytanto balay nga agsarita? Apay pay laeng nga idiay balay? Addaak la ngaruden ditoy. Apay dayta diaper, kunak? Kinapudnona, nagpasngayen ni Jocelyn. Ania? Pakawanennak koma. Nagbiddutak. Awananka iti bain! Nagpudnoka met laeng! Apay a naaramidmo kadakami ti kastoy? Apay! Pia, pangaasim, pakawanennak koma. Aklonek a nagbiddutak. Nagbasolak. Saan laeng a sika, no di ket nangruna dagiti annakta. Nagkallaysata, Jerry. Ngem ikkanka iti wayawaya. Saanka a kontraen no aniaman ti pagragsakam. Ha? Diak kayat ti adu pay asawa. Agpilika. Dakami wenno daydiay a Jocelyn. Agpilika. Piliam no asino ti ammom iti bagim a naragsakka. Awan serbina nga agdedennatayo no awan met ayat ken pategmi kenka. Ay-ayatenka unay, Pia, ken dagiti annakta. Nasulisogak laeng. Ket no bilang adda obligasionko, diay ubing laeng. Saan. Takderam ti obligasionmo kadakuada. Kas iti nakunak itay, ikkanka iti wayawaya nga uray data ti nagkallaysa. Saan. Pangaasim. Urnosenta ti amin. Ikarik, ipamaysakon ti panawenko kadakayo nga aginak. Saan. Pumanawka. Pangngaasim ta ikkannak koma iti pagtalnaan ti panunotko. Ammok a naragsakka iti dayta nga inaramidmo. Gapu ta no napategkami kenka, saanka a basta masulisog. Ken iti kaanoman, saan nga excuse ti pannakasulisogmo laeng. Ammom iti bagim ti ibungana, ngem inaramidmo latta. Isu a saan a pannakasulisog dayta. Talaga a kinayatmo, Jerry. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.